dengan saya Yayu Mulyati dengan NIM 1954309. Di sini saya akan mengamati beberapa jenis burung yang berlokasi di persawahan. Nah, ada alat yang penting harus kita bawa yaitu. Oke teman-teman, untuk alat dan bahan yang harus kita perlukan yaitu ada beberapa yang harus dipersiapkan. Yang pertama ada teropong binokuler ataupun kalian bisa menggunakan teropong monokuler. Tetapi saya menggunakan teropong binokuler ya, cukup satu teropong saja. Kedua, buku panduan lapangan. Nah, untuk buku panduan lapangan ini saya print ya, tetapi yang saya fotokan atau yang saya lampirkan ini berbentuk file yang di FS. Tetapi pada saat pengamatan, buku panduan lapangan saya print untuk melihat burung yang saya temui apakah sesuai ada dalam panduan lapangan atau tidak. Selanjutnya ada buku catatan. Nah, buku catatan ini bisa berupa buku catatan berupa HPS ataupun binder. Tetapi alternatif yang saya gunakan yaitu buku catatan berupa HPS. Ada beberapa HPS. Yang saya gunakan yaitu sebanyak 5 lembar HPS untuk data pengamatan dan juga penggambaran burung. Selanjutnya ada kamera HP. Kamera HP ini saya gunakan untuk mendokumentasikan jenis-jenis burung yang saya temukan. Selanjutnya ada pensil warna dengan isinya 12 buah warna ya pastinya. Dan yang terakhir yaitu ada peralatan tulis. Pastinya pensil dan juga penghapus itu penting. Itu dia alat dan bahan yang harus kita bawa sebelum melakukan pengamatan jenis burung di lokasi persawahan. Oke teman-teman, untuk langkah kerja yang pertama yang harus kita lakukan yaitu pastinya meneropong terlebih dahulu, mengamati jenis burung apa saja yang akan kita identifikasi, mulai dari gambarnya, ciri dari warna pola bulunya, kepalanya, ekor, dan lain sebagainya. Dan pastinya jangan lupa catat juga waktu dan juga lokasi pengamatan, dimulai dari jam berapa dan lokasinya di mana, karena itu sangat penting juga ya teman-teman, supaya ada data real yang bisa kita berikan informasi kepada halayak orang banyak untuk membaca ataupun menonton video ini. Alhamdulillah teman-teman, step by step untuk langkah kerja kulab pada hari ini, yaitu pada mata kuliah Geologi Vertebrata telah selesai mengamati spesies jenis burung yang termasuk ke dalam APS. Alhamdulillah sudah selesai juga hasilnya, nanti saya sudah di video juga. Alhamdulillahnya, terima kasih teman-teman.